Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kuno ndi kunzuzu kwavuta kwambiri chitetezoso cha kukhwimisidwa mmene mukuoneramu. Ali mavenda akuya kwambiri kunoko kwaya kamoto kwa basi. Mmene mukuoneramu sikuli bwino yayi, sikuli bwino yayi. Sikuli bwino. Sikuli bwino, sikuli bwino. Ndione sisi mmene zikabwanji ngoda bani. Zikabwanji nezi ataje mulabogo sitaona na bani. Maona kale mmene savutira kunoko kwavutirano kwa jenerali kuno. Koma mmene akambira kuti security ndeli tight kwambiri. Security mmene mukuonera mukavutirano kwambiri. Kunoko aita kunyamula bogosi. Koma ndiye kwa zambiri ndikupasiyani kumabe. Okay. It's your boy Malawians Akon of Malawi. Chilichonse pano ndikupasiyani kuti kodi zikhabachi. Koma sinambe bwino yayi nditu. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.